diri air ke dalam rongga. Orang mandi hadas besar tanpa menyelam. Geumanoe geuplè ie pakai gayong, adakala shower. Shower pakai gayong ataupun secara tradisional di pancuran. Pancuran na nyang beusoe, na nyang pipa plastik, na nyang buloh dari mata air, bikin pancuran. Tidak menyelam dalam air. Lantas air masuk ke dalam rongga, baik hidung, telinga, mulut, dubur, dan vagina. Ubena rongga, ka habéh. Mata hana masuk. Mata bukan rongga yang terbuka. Ini masuk sendiri, tidak batal puasa. Dan bermula kesimpulan nyang gura, ban beungoh ka kesimpulan. Nyang keu beungoh mantong biasa ka seupôt cok kesimpulan. Baru habéh matan, hai, metode pensyarah nyan masing-masing. Nyoe ka geucok kesimpulan bahwa sungguh orang yang sedang berpuasa, jikalau mandi ia daripada haid, nifas, atau janabah, ketiga-tiganya ditamong dalam hadas besar. Maka masuk tanpa sengaja air ke dalam rongganya. Niscaya tidak mudarat, ianya masuk air dengan arti tidak membatalkan puasa. Mandi wajib. Orang berpuasa mandi wajib daripada hadas besar. Kemudian air masuk sendiri kepada rongga yang terdiri dari atas ada telinga, mulut, hidung. U miyueb keudeh na kubul dan dubur. Nyan hana peue-peue. Dan tidak ditinjau kepada kemungkinan. Peusingét kepalanya dengan sekira-kira tidak masuklah sesuatu. Watée taplè ie, meunyoe tapeusingét nyan itamong, peue-peue nyang na aju, na kemungkinan tajaga bubek itamong ie. Nyan hana geubratkan, adak hana tajaga pih, hana peue-peue asai bék sengaja peutamong, bék sengaja pasoe. Jadi, manoe cara biasa mantong, hana menyelam dalam air, tapi air berkehendak masuk dengan sendirinya, nyan hana peue-peue. Jadi, hana geusyaratkan beutajaga keudeh. Bék singét-singét. Nyoe peue punyueng, takot itamong ie, hana peue adak singét pih jeuet cit. Asai bék pasoe ie. Meunyoe pasoe ie nyan baru laén. Pakon hana geutinjau keupada imkan tajaga ulée bék singét? Karena sukar. Meunyoe tamanoe tajaga ulée, sukar. Geutanyoe maunya mandi peuseumau guée nyan pun. Ban nyang galak teuh. Nyang peunteng bunoe inghimas, nyang bék menyelam dalam air. Nyoe taplè ngon gayong, ngon tima, pakai shower, tidak jadi masalah. Oh, ka hana jadi masalah, bisa jadi juga, tetapi kitab cit lagée nyoe, teungoh-teungoh mangat, ka na nyang payah. Jika mengenal ia seseorang daripada kebiasaannya akan demikian masuk air. Tieb tamanoe tanyoe sabe tamong ie lam idong adakala lam punyueng. Ka jeuet keu adat, satu kebiasaan, haram atasnya seseorang oleh menyelam. Huköm nom lam ie hareuem nyoe ka biasa itamong ie. Wa aftara qat'an, dan batal puasa, tidak beda pendapat para ulama. Jika kemungkinan ia seseorang daripada mandi di atas bukan demikian hal. Mungkin geumanoe cara bék nom. Na gayong, na shower, nyan hareuem nom dan hana beda pendapat tentang terbuka atau membatalkan puasa. Dan misal demikian, manoe wajib itu mandi yang disunatkan. Jadi, meunyoe manoe sunat saban ngon manoe wajib, dengan arti hana tanom itamong ie dalam rongga yang terbuka, hana membatalkan puasa. Dengan bersalahan mandi untuk berdingin-dingin. Jeuet meunan? Berdingin-dingin. Karena kepanasan, ingin mandi supaya merasa dingin badan. Nyan tabarrud dalam bahasa Arab. Manoe karena seuuem untuk peulipie badan, nyan beda dengan manoe sunat dan manoe wajib. Maka oleh karena bikhilafi, ada beda, tidak dimaafkan masuk air karenanya mandi tabarrud. Manoe biasa nyan meunyoe itamong ie hana geupeumeu'ah. Nyang geupeumeu'ah manoe sunat dan manoe wajib dengan syarat bék nom. Inghimas. Dan seperti demikian, jikalau terjadi ianya masuk air daripada yang tidak diperintahkan, Pasoe ie lam punggong, na geuyue watée uduk. Tacok ngon semprot gunanya. Tasemprot lam punggong. Padahai kon manoe wajéb, nyoe manoe wajéb. Payah peutrok ie bak halkah dubur, nyoe hana, meutamong duek dalam, nyan kon makmur bih. Adakala takumur-kumur kali nyang keupeuet, nyang makmur bih lhée goe, hana peunapa inan limong atawa tujoh atawa 11, meunyoe tasbeh na geuyue tamah. Berkumur nyang kali hana geupeurintah, kali keupeuet, kali keulimong, itamong ie, nyan hana meu'ah karena hana makmur bih. Atau daripada makmur bih, berkumur tiga kali, istinsyak tiga kali, itamong ie, biikhtiyarih, dengan ada sedikit usaha, yaitu mubalaghah. Grok-grok, hana geuyue lam puasa. Tagrok-grok. Nyoe grok-grok, eh? Kon hirup. Hirup ie ngon idong. Meunyoe trok bak khaisum, bak teumpat nyang peudeh, nyan hana geuyue lam puasa. Nyan tapeubuet. Peutamong ie lam idong makmur. Rhom trok bak peudeh, ikhtiar sendiri hana geuyue. Bateue. Nyang bék geutinggong lam ie. Ureuëng inong bak vagina geuhnyan keu na batas nyang wajéb peutrok ié, yaitu nyang zahir di dalam bibir, kon di dalam, di dalam. Di dalam bibir nyan teumpat meu'en ureuëng laén, nyan teumpat meu'en aneuëk miet nyan. Nyan baten. Hanjeuet trok ié keunan. Nyang wajéb peutrok nyang deuh watée tinggong, nyan nyang mangat. Nyoe ka na peurumoh jeuet neulakée glip teuk ka ci tinggong keuneuk geuh na. Adakala ureuëng inong geufoto keudroe, selfie. Nyan wajéb peutrok ié karena geukira zahir. Meunyoe dalam lom, baten. Cuma meunyoe bék geutinggong lam ié, bak geupeutrok bak batas nyang zahir ditamong lam baten, tapi bék tinggong lam ié. Nyan geupeumeu'ah. Nyoe nyang bahaya, ureuëng toe krueng, lagée model krueng tanyoe. Nyan hana WC rumoh. WC lam krueng. Nyan meunyoe ureuëng inong keu likot itamong. Nyoe tanyoe agam rot keu hana leupah. Hana jaringan laju. Rot likot, begitu iteubiet ék, ié hana ilakée idin untuk tamong. Matic inan, kon manual. Karena sifeuet ié na teukanan, watée geutanyoe tinggong lam ié na teukanan jih mencari tempat yang kosong. Begitu leupah iteubiet ék, kosong, itamong ju ié. Hana tathée tanyoe. Nyang keujeuet, puasa hanjeuet toh ék tinggong dalam ié, agam ataupun inong. Meunyoe ureuëng inong menghadap arah ié treun keu tunong bak surah geutanyoe inoe, nyan keumaluan geuhnyan teuhah, mungkin meunyoe ka hana lé peurawan, brat lom teuhah pintoe, ié tamong dalam. Mungkin trok bak batas baten. Nyoe seukeudar batas zahir, hana peue-peue. Dan jikalau ditajô, nyang mangat si basa Aceh ju, ié berkumur-kumur atau memasukkan air dalam hidung, ho itajô kepada rongganya. Nyang geumaksud deungon rongga hinoe bahagian baten. Bak surah Madmadah, ha, kha, ha. Nyang Nawawi teuh, ha. Lewat. Lewat ha, lewat makhraj ha. Nyan ka jôh, walaupun hana trok lam pruet. Nyan geukalon kiban madmadah dan istinsyaq. Maka jika ada ianya tiap-tiap madmadah ataupun istinsyaq itu beserta mubalaghah. Mubalaghah, meunyoe bak madmadah grok-grok, tangah grok-grok ié. Meunyoe bak istinsyaq, tarhum ié trok bak khaisum, tempat yang merasa pedih. Nyan gara-gara mubalaghah itajô teuk kepada makhraj, lewat makhraj ha, kha, tapi dua, ataupun khaisum, tempat yang perih lewat, nyan gohlom na jaweueb. Au kana min rabi'atin, ataupun ada ianya sabqu ma'in pada Rabi'ah Adawiyah. Kali yang keempat, yang makmur tiga kali kan? Ka hana sunat tamah inan. Hai. Hana. Yang sunat tamah tasbih. 3 sampai 11. Madmadah dan istinsyaq mandum maju anggota wudhu hana sunat tamah. Nyoe bak kali keupeuet. Itajô ié kepada rongga melalui madmadah kali keupeuet atau istinsyaq kali keupeuet. Yakinan, lumbôi peuet nyan yakin. Kana na cit ragu-ragu hana meudum goe, tatamah sigoe teuk. Nyan hana yakin kali keupeuet, boleh jadi kali ketiga. Aftara. Batal ianya puasa. Wa illa fala. Wa illa, meunyoe kon karena mubalaghah dan kon kali keupeuet secara yakin, tidak membatalkan puasa. Dan sebahagian daripada yang membatalkan puasa itu haid dan nifas. Dalam keadaan berpuasa, ureueng inong datang mén, datang bulan. Nyan hana peue peusaleh-saleh droe. Ladôm hai sijeuem teuk bah tapeutrok keudeh. Adak siminét pih hana pat peutrok, ka bateue. Meunan cit nifas, karena kebanyakan hukum nifas sama dengan hukum haid. Karena yang namanya nifas adalah darah meutamon seulama 4 buleuen. Geutanyoe dalam kandungan gohlom na umu, gohlom na makan minum, hana soe pajoh. Darah nyan tieb buleuen iteubiet lagée biasa, karena hana soe pajoh, iduek bak saboh teumpat, nyang lheueh iteubiet bayi, iteubiet jih. Óh umu bayi 4 buleuen ka ipajoh. Ngon peue ipajoh? Kon ngon babah, ngon pusat. Nyang keujeuet dum ék tari geutanyoe, cangklak geutanyoe, peue lom ikheun lah roh, ganteng geutanyoe. Makanan lam pruet mak teuh adalah kotoran, darah haid. Nyang keujeuet meujan-jan watée hana buet keunan taingat, bék cangklak teuh that. Dan wajéb ateueh ureueng inong nyang ka datang mén atau nifas saat berpuasa oleh qadha sesudah berlalu dam. Nyoe hék teubacut nyoe. Payah peugét hasiah lom. Meunyoe mantong buleuen suci Ramadhan, kiban geuneuk qadha puasa nyang ka tinggai? Darah ka habéh. Buleuen Ramadhan mantong. Ha, keuh. Payah oi nyan. Ai buleuen Ramadhan bi ka habéh. Meunyoe mantong buleuen Ramadhan kan puasa wajéb lom. Qadha óh habéh Ramadhan. Lheueh uroe raya keudeh. Wal wiladah, dan sebahagian daripada yang membatalkan puasa itu melahirkan diri, lahir bayi, bateue, walau li alaqatin wa mudghatin, walaupun melahirkan untuk alaqah, darah, dan mudghah, daging sebesar tinju. Walaupun tidak melihat oleh seseorang perempuan saat dia melahirkan akan darah. Lagée aneuk beudé teubiet aneuk miet. Hana darah, karena yang biasa meiring dengan nifas, nyoe kosong-kosong. Aneuk tok teubiet, hana darah, tetap bateue puasa. Karena yang membatalkan puasa bukan darah diri bayi yang keluar, walaupun belum terjadi mantong alaqah dan mudghah. Dan pitam sepanjang hari. Pitam mulai terbit fajar hingga terbenam matahari. Bateue. Nyoe siat mungkin geupeumaah. Junun, pungo, walau fi lahzatin minan nahar. Walau sejenak, sebentar saja di waktu siang. Dari terbit fajar hingga terbenam matahari terjadi pungo siat. Siminét jih ka bateue puasa. Nyang payah tabeuet bak kitab nyang geubeda-beda. Meunyoe hana salah lôn, dalam Qulyubi jilid nyang pertama. Teungeut kiban, pungo kiban, pitam kiban, pulom-lom, lom-lom nyang ado-ado ngon ata nyan. Na geubeda mandum. Lôn hana habéh teuingat. Nyang na teuingat bak pungo ka toe ngon mabök. Meunyoe ureuëng mabök semboyongan. Minat geusôh tanyoe, tapi óh geusôh han trok. Kacak mantong. Meunyoe pungo tabeuet ék, geupike bu pajoh laju ka keuna ka taboh lam pingan. Meunyoe untuk neutes ureuëng pungo, ci boh ék saboh pingan jipajoh, meunyoe maté kheun ék gohlom pungo. Nyan jeuet trom laju. Na parak nyan, hana habéh teuingat. Nyan meunyoe pungo siat mantong dalam sepanjang hari membatalkan puasa. Wariddah, datang sesuatu yang mengakibatkan seseorang menjadi murtad. Wal iyadzu billahi ta'ala, dan kita sama-sama berlindung dengan Allah yang Maha Suci daripada murtad. Walau lahzatan, walaupun ada ianya murtad itu sejenak. Saban ngon pungo, nyoe kan? Pungo walau lahzatan, murtad pun walau lahzatan. Oleh pengarang sendiri ka lheueh geubileueng, geutanyoe hana soe boh nomor, ka keuh lagée nyan laju. Wa jumlatul mubtilati asyratun. Jumlah yang dapat membatalkan puasa 10. Meunyoe matan hana trok. Matan jima istimna dua, istiqa lhée, dukhul ain peuet. Habéh. Berarti na nam boh teuk nyang membatalkan puasa nyang geutamah oleh syareh hana roh tabileueng dan bék lé tabileueng. Karena ka teuyakin lagée geupeugah lé musannif 10 ka keuh 10. Meunyoe ingin tahu, meuulang teuk. Bileueng boh lumbôi. Nyoe geubicarakan teuntang teuh-teuh ureuëng nyang jeuet hana puasa di saat puasa Ramadan. Mudah-mudahan geutanyoe bri jitamong. Dan dibolehkan tidak berpuasa. Meunyoe fitru taboh makna lagée na droe berbuka, berarti dia berpuasa. Cuma boleh berbuka. Nyoe hana puasa ju, hana niet. Jadi, taterjemah, dibolehkan tidak berpuasa Ramadan pada puasa fardu dengan sebab sakit yang mendatangkan kemelaratan. Jadi, yang pertama, yang dibolehkan tidak berpuasa Ramadan orang sakit. Tapi sakit ada ketentuan mudhir yang bisa mendatangkan kemelaratan. Selanjutnya, takalon penjelasan daripada syareh. Oleh karena atas nama orang sakit boleh tidak berpuasa, maka jika sukar atasnya orang sakit oleh berpuasa, maka bermula tidak berpuasa itu lebih baik. Lagée sot lom, fitru tidak berpuasa. Bak geupeunyum sakét gobnyan, meunyoe geupuasa terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, termasuk treb puléh. Nyoe harus konsultasi dengan ahlinya. Hanjeuet keudroe teuh. Tapi pik bleuet, tapi pik bleuet nyan meukarat ku meunyoe kupuasa. Hanjeuet. Ladôm karena sakét ma, ladôm karena aju penyakit-penyakit yang dibolehkan hanjeuet han beuna makanan ladôm. Nyan lebih baik berbuka. Meunyoe sukar. Dan jika tidak sukar, gobnyan sakét. Tapi meunyoe geupuasa, ék, cuma deuk. Hai. Saban teumandum, kan? Kon nyan. Sukar inoe kon deuk dan grah. Nyan cit namanya puasa, imsaku anil akli wa syurbi. Fashaum afdalu. Meunyoe hana sukar, gobnyan sakét, hana sukar, berpuasa lebih baik. Pakon? Karena barang pada berpuasa itu daripada menyegerakan terlepas tanggung jawab. Meunyoe hana tapuasa, payah qadha. Ukeue kadang sakét lom. Hitam doa lagée nyang beusakét tu sabe-sabe bék payah qadha. Hana lepas tanggung jawab. Karena biasa geutanyoe watée ka puléh keu na teuingat keu qadha puasa ilée. Teuingat keu espresso ilée ka padum goe uroe hana tajak, jak jép kupi-kupi ilée. Lheueh nyan tinggai puasa 10 uroe, jameun sehat normal 10 uroe, jatuh sakét lom, ka mutang lom. Keu nyoe meunan, puléh sakét kan, keu puasa teuingat taqadha laju, tapeuntreuk-treuk lom, tapike geutanyoe han sakét-sakét lé, tiba-tiba ka sakét. Jameun nyang hak taqadha ka lewat, tapeurgunakan ho laén. Jak u Panté Reng. Keunan peue, ya? Kiran. Ha? Jak keudeh Gunong Salak. Ipike na boh salak inan. Jak Gunong Salak. Wal fitru lahu jaizun, dan tidak berpuasa bagi orang sakit yang teuh nyang ka, yang mudir, boleh. Jika takut ia akan masyaqqah syadidah, nyoe bunoe fa in syaqqa alaihi shaumu fal fitru afdalu. Jinoe hukum tidak berpuasa boleh jika takut masyaqqah syadidah lom. Bunoe fa in syaqqa mantong nyoe masyaqqah syadidah tubihut tayammuma, yang memboleh ia akan tayamum, nyang ka payah tabeuet bab-bab tayamum. Ideh treb puléh, meutamah sakét, terjadi parot nyang keji dan sebagainya ideh. Kesukaran-kesukaran yang membolehkan tayamum terjadi bak ureuëng sakét di saat geuneuk puasa, nyan boleh tidak berpuasa. Contoh, seperti bahwa takut ianya seseorang akibat daripada berpuasa akan lambat sembuh. Nyan mantong. Nyan kon hal yang sepele, hal yang ringan, takut treb puléh, ka jeuet hana berpuasa. Maka jika dipasti ia seseorang akannya masyaqqah atau berat di atas sangkaannya, niscaya haramlah berpuasa dan wajib berbuka meunyoe ka terlanjur geuniet dan geupuasa óh watée ka beungoh uroe. Wajib buka, hareuem berpuasa jika pasti terjadi masyaqqah ataupun berat sangkaan. Nyan sang bandua kepada ahlinya. Nyoe ka ipeugah lé dokto droeneuh, pasti nyang meunurot iéleumé kamoe, kon pasti hakikat bak Allah Taala. Tahkok masyaqqah, nyan hareuem berpuasa dan wajib berbuka. Adakala hana tahkok meunurot ureuëng nyang ahli bidang kesehatan, berat sangkaan keu masyaqqah, ka wajib berpuasa, wajib berbuka, hareuem berpuasa. Kemudian, jika adalah sakit itu terus menerus, bék bertindis lapis, terus menerus sakit, atau ada seseorang itu demam di waktu fajar, maka boleh baginya seseorang meninggalkan niat di waktu malam. Hana ipiôh-piôh demam. Peue demam corona? Atau ka watée taneuk tamong lam puasa, yaitu watée fajar, troh demam, nyan jeuet hana niet malam. Dan jika ada ianya sakit mutlak, bebas daripada kaid, hana mutbiqan, kon watée fajar, na sakét, tapi kon lagée bunoe likot, dengan bahwa ada ianya seseorang demam pada satu waktu ketiadaan waktu yang lain. Trok isiat puléh lé, trok lé lom, gadôh lé. Nyan geukalon lom. Maka jika ada ianya seseorang itu demam pada waktu sah niet, watée sah niet, ilôb mata uroe sampai teubiet fajar. Watée taneuk niet ka demam, boleh baginya tinggainya niet. Wa illa, meunyoe demam nyan kon óh watée taneuk niet mantong, yoh gohlom nyan pih na, eunteuk ukeue pih na lom, maka kewajiban atasnya bahwa berniat. Niet ilée, karena demam nyan gadôh-gadôh trok, pergi-pergi pulang, jeuet meunan, pulang pergi jih. Hôi, pulang hom. Nyan wajéb niet. Maka jika kembalilah sakit, óh singoh uroe, ka trok ilom, geukalon. Berhajat ia seseorang kepada berbuka, niscaya berbuka ia. Jadi, meunyoe hana terus-menerus sakét, na sehat meujan-jan, nyan wajéb niet watée malam. Singoh geukalon, meunyoe digisa lom peunyakét, han ék geupeutheun, payah buka, ka keuh buka. Nyan model sakit yang dibolehkan tidak berniat, adakala harus berniat, wajib berniat, tapi boleh berbuka keesokannya apabila berhajat, ka habéh. Takut dengan sebab sakit, masyaqqah. Maka jika tidak takut ia, jika tidak takut oleh orang yang sakit akan kesukaran dengan sebab berpuasa yang memboleh ianya masyaqqah akan tayamum. Dengan bahwa ada sakitnya itu sedikit seperti pening, sakét ulée bacut, dan sakét punyueng, atau sakét gigoe. Nyan bék, atau yang disunatkan. Disunatkan di koh. Tidak boleh tidak berpuasa. Jadi, payah niet malam puasa uroe karena sakit ringan. Nyang jeuet buka bunoe meunyoe sakét nyang na timbul masyaqqah yang membolehkan tayamum. Nyoe mumang bacut, sakét punyueng, sakét igoe, nyan payah puasa. Kecuali bahwa takut ia akan meutamah sakét dengan sebab puasa. Ka lagée nyan huköm kiban peugah lé. Treun huköm. Geutanyoe tinggai tajalankan mantong. Posisi geutanyoe sakét, na masyaqqah, boleh berbuka, boleh tidak berpuasa, hana masyaqqah. Óh lheueh nyan na pri lom, takot meutamah sakét dengan sebab puasa. Nyan mamandum lôn peuingat bék droe keudroe, harus konsultasi dengan ahlinya. Nyoe bak Adam dih lagée nyoe mandum, nyan na kesimpulan. Maka bagi orang sakit itu ada tiga hal. Yang pertama, jika menganggap ianya orang sakit akan mudarat, yang memboleh ia mudarat akan tayamum, dimakruhkan baginya akan berpuasa dan boleh baginya tidak berpuasa. Ureuëng sakét na BO harapan keu meularat, kheun dokto nyoe kan, meunurot lôn kalon nyoe nu puasa meukarat bacut nyoe treb puléh. Ya. Bék tasogok dokto. Hasil daripada kheun dokto lagée nyan, tawahum darar lam pikeran tanyoe, nyan ka makruh berpuasa dan boleh baginya tidak berpuasa. Nyan ibarat ngon fitru boleh jadi dua, meunyoe ka lheueh niet malam, peubateue watée uroe, meunyoe hana lom niet malam, berarti hana puasa aju. Nyan tawahum, nyan tawahum 25% keu mudarat. Dan jika tahkoklah darar yang telah disebutkan, atau berat atas sangkaannya, atau sampai dengan puasa oleh uzur sehingga mati, atau hilang manfaat anggota, niscaya hareuemlah berpuasa. Darar mazkur teuh, darar yang membolehkan tayamum. Kheun dokto, meunyoe meunurot iéleumé kamoe, droeneuh meunyoe hana makanan, hana minuman, maté neuh. Adakala cedera, stroke meuteuk, nyan ka hareuem berpuasa. Tahkok inoe lagée bunoe cit. Tahkok menurut ahlinya. Menurut ahli, ureuëng ahli bidang kesehatan geupeuriksa keuadaan geutanyoe, bahaya meunyoe tapuasa. Nyang ka hareuem, wajib berbuka. Dan jika adalah sakit itu ringan, dengan sekira-kira tidak disangkakan padanya sakit, padanya berpuasa akan darar yang membolehkan tayamum. Sakét bacut atra bunoe. Sakét ulée, sakét punyueng, sakét igoe. Hana meuteujalok bacut pih keu timbul keumalaratan yang membolehkan tayamum. Haramlah berbuka dan wajiblah berpuasa selama tidak takut ia akan meutamah sakét. Nyang ka habéh keusimpulan keu ureuëng sakét. Nyoe na bacut tambahan. Dan sama seperti orang sakit, petani di saat panen, keumeukoh jameun ngon sadeueb, kon ngon meusén. Mulahun jurumudi, ureuëng mat keumudo kapai. Wal fa'alah, orang yang bekerja, dan umpama mereka itu, jipeutamong lom. Teutapi bék tuwoe. Bék tuwoe keu atra nyang hana geutuléh. Nyoe hinoe nyang biasa that tanyoe. Karena tanyoe na satu keperluan droe teuh hinan. Cok keusimpulan laju, kal marid, lagée ureuëng sakét. Hana teuingat keu tafsil lhée macam sakét bunoe. Ureuëng sakét kheun jeuet hana puasa. Tanyoe jak u blang musém keumeukoh pih jeuet hana puasa. Malam ka hana sawo ju. Amanah i rumoh singoh ban beungoh poh 8 kamé. Nyang poh 8 peue nan roh? Nyang biasa boh-boh ubi nyan. Ngon tunjang dang-dang pajoh bu. Bék basa kafé, basa. Sirap! Alah, hai polong. Poh 8 kamé sirap. Nyan sirap peue-peue nyang na mudah i rumoh, nyang kon bu. Poh 12 kamé bu. Ka meunan sura. Ingat, ureuëng sakét bunoe na lhée boh tingkatan. Dubna akan teujadi masyakkah gobnyan meunyoe geukeumeukoh mulai lheueh seumayang suboh sampai poh 12. Na tingkat nyang peurtama bak ureuëng sakét bunoe. Tahaqqaqa. Meunyoe na, ka jeuet hana niet malam. Jumé sirap beungoh, jumé rantang cok uroe. Oh, reundah bacut. Nyan payah niet malam. Meunyoe teunyata mudarat enteuk, jeuet buka. Laju sawo-sawo malam niet-niet laju mudarat. Ka poh 11 ka, han ék lé. Meuguwoe han ék lé, ka payah mé tandu. Nyan jeuet buka. Meunyoe tawahum na teujalak bacut, nyoe takeumeukoh na cam sumpom teuh, uroe pih tarek, nyan han jeuet, wajéb berpuasa. Keunyataan itu trok mudarat nyan boleh berbuka. Nyang penting tafsil nyang na bak ureuëng sakét, bék trok keunoe hana tapakék lé, hana geutuléh alasan. Hai. Hana geutuléh. Hana geutuléh. Wa kal marid. Sedangkan marid di likôt tiga hal. Lhée boh tingkatan sakét. Nyan berlaku mandum. Keunoe. Dan kitab nyoe hai nyan na nahwahum lom. Nahwuhum. Meunyoe dalam kitab I'anah, ureuëng keumeukoh sagai. Ureuëng keumeukoh pakon geubi peuluang. Hanjeuet tatinggai keumeukoh. Rungkok. Na muphom rungkok? Na tom jak u blang? Padé nyan kan hana sigoe umu jih mandum, walau bijéh saban umu jih, óh watée masak nyan hana sigoe, na nyang awai. Nyang awai masak, óh ban ka meunoe ka kuneng ujong mu, ilakée idin laju, ikée han ék kudong treb that, keurukuek laju keudeh. Nyang gohlom kuneng ujong mu, nyang mantong ijo, mantong lagée nyoe. Nyan rukuk jih. Watée tatreun geutanyoe tamé sadeb tajak keumeukoh, nyang atra dudoe rukuk. Takoh. Nyang yub jih han mat sadeb. Watée tateumok nyan, han mat. Padahai aneuëk padé bulir ikheun, nyang rungkok nyang paleng gét. Sehingga meunyoe ureuëng jameun geupiléh keu padé bijéh, kon atra nyang ka lheueh lam lumpok geucok. Jak treun lam umong, jak piléh atra nyang ka rhot ateueh tanoh. Nyan cukup gét aneuëk. Maka geubolehkan, geuhuköm lagée ureuëng sakét bunoe, nyang masyakkah meunyoe geupuasa. Nyoe kon masyakkah geupuasa, geupuasa ék, bak geupeubuet buet nyan timbul masyakkah. Hanjeuet peutreb, nyang hak koh uroe nyoe, uroe nyoe ju payah peuhabéh. Meunyoe singoh rungkok, bék rukok. Rungkok nyang ka rhot ateueh tanoh. Óh tateumok, hai kab lé meuteumok nyan ateueh, yub tinggai. Keucuali taseuk. Taseuk, takeumeukoh, bék tarukuk. Keubanyakan ureuëng keumeukoh ka rukuk. Meunyoe taseuk, nyang na geupeurunoe lôn lé ayah caleue cara keumeukoh. Tatinggong, tatinggong, takoh bak peureudée bak nyan roh mandum. Dum na treb ék teuma. Dum na treb ék tatinggong, tarukuk mantong pih sakét keuieng. Peulom tatinggong nyan kon keuieng mantong sakét, geulanceng pa pih sakét. Nyan, maka kareuna nyan geumudahkan lé syarak geupeusaban ureuëng nyan ngon ureuëng sakét, tapi bék tuwoe uraian tafsil nyang na bak ureuëng sakét lhée macam bunoe. Meunyoe dasar kitab nyoe dumpu na nyang geutuléh mantong ka lhée. Nyan na nahwuhum lom. Peutamong laju, tapi bék tuwoe, bék tuwoe, bék tuwoe. Masyakkah na tingkat syadidah, na hana tingkat, ya, luhok masyakkah beuna lé. Meunyoe ianah, di dalam ureuëng sakét lagée nyan. Di luwa ureuëng koh padé. Meunyoe inoe kafui. Jeuet umpama mereka itu lhée, tapi bék tuwoe tafsil nyang na bak ureuëng sakét. Ka na lom. Nyoe harôh dan nyoe tapi ya. Dan misalnya ureuëng sakét lom, ureuëng inong sedang membawa-bawa. Na bawaan tapi ho nyang geujak. Aneuëk lam kandungan. Murdhi, ureuëng peumom aneuëk. Walaupun adalah hamal itu daripada zina atau syubhat, walau dengan kon aneuëk Adam. Sing kira-kira ada ianya nyang kon aneuëk Adam itu maksum. Jadi, saban ngon ureuëng sakét lom, ureuëng inong sedang mengandung, ureuëng inong sedang menyusui. Ureuëng inong mengandung walaupun nyang geukandung nyan aneuëk zina, nyan laén-laén urusan, pakai haitsu. Rot segi geukandung aneuëk zina, gobnyan meuzina, nyan dosa, dosa besar bahkan. Agama geutanyoe hana geukalon penyebab hamil, geukalon hamal. Hamal nyang na dalam kandungan nyan memberi masyakkah kepada ureuëng inong hamil. Al-masyaqqatu tajlibut taisir. Walau sikrek-krek simalam, neuingat. Neuingat hana payah hafai. Oh ka lagée nyoe pasang laju. Peue kaedah geumudahkan bagi ureuëng nyang kana masyaqqah? Al-masyaqqatu tajlibut taisir. Di mana ada kesukaran, hukumnya mudah. Kullama dhaqa ittasa'a. Asai ka seumpit luwah, ikab bak ulée teuh. Seumpit peue makna inan, luwah peue makna. Seumpit mendatangkan keumelaratan, luwah bebas hukum, hana geupeuseumpit hukum. Oh ka meularat, hukum jih ka mudah. Nyoe keuh. Jadi, ditinjau di segi kemelaratannya ureuëng hamil, hana geutinjau kepada perbuatan zina yang telah dikerjakan. Min haitsu. Min haitsu meuzina dosa besar, min haitsu terdapat masyaqqah di saat dia mengandung, geubri kemudahan lé Allah, lé agama geutanyoe. Atau syubhat, hamil karena syubhat. Salah kamar. Salah kamar nyoe le that terjadi masa tsunami. Mungkin na nyang ipeuka-peuka pih. Nyoe nyang gura nyoe, nyoe mupap limo masalah nyoe. Walau bi ghairi adamiyin. Sidroe ureuëng diok lé limo. Na aneuëk lam pruet meungandung. Nyan meunyoe trok buleuen puasa, gobnyan jeuet hana geupuasa. Teutapi na kait, sekira-kira ada ianya nyang kon adami itu maksum. Nyang bék limong peukara. Maksum kon maksum lagée Nabi, geupeuhareuem poh. Nyang geusunatkan poh limong macam kan? Peue-peue? Asai pungo. Tikuih. Eungkôt muluih. Tulông, asai kuleue. Hah? Kala. Nyang bék limong macam nyoe, beu nyang asai jeuet. Haitsu kana maksum. Binatang nyang maksum. Nyang han geubi poh, teulaga kan. Meunyoe geuyue poh nyoe, nyoe laén han geubi poh berarti. Beu geupeudak poh teuma. Hana peureulée pih hana tapajoh kan. Hamil ureuëng inong ngon bui. Aneuëk lam pruet kan belum jelas peue bui peue ureuëng kan. Nyan saat gobnyan teungoh geumumé nyan geubi rukhsah lé Allah untuk meninggalkan puasa. Atau adalah murdhi, ureuëng nyang menyusui itu mustajirah peue mustakjarah, orang yang disewakan. Gobnyan kon aneuëk droe geuh, geupeumom, geumita péng. Lagée Halimatus Sa'diyah dan Suwaibah. Aslamiyah peue Islamiyah? Au mutabarri'ah, ataupun adalah orang yang menyusui itu tabarrong, hana tueng upah. Walau li ghairi adamiyin, cok lom. Walaupun dia memberi susu kepada kon aneuëk Adam. Na mi rumoh ka maté mai. Ha? Geupeumom mi, na asée, nyang kon asée pungo, ka maté mai, geupeumom. Keu urosan samak nyan hana geubicarakan hinoe, kon bab seumamak, bab murdhi. Demikian.